Kedamtang 1922 aningkan Umtali Baptist Church amahang pathekponsi Hamren arongsopi arlo arta ke-ongnei amondoli lo. Bangso amondoli pining 2022 aningkan an ningkan 100 choksi nangkeleji Matijong achiklo Centenary Jubilee katalonponji aphan kedamtang Thangthang niphai 13 arni pangdaktanglo. Laso ajoksi mondoli arta ningkan 100 kelutlong apot ning arong pen Jubilee aningkan pura kapachethang ajaimek pamanpon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi arlo Khristo aphan kekroi pen mondoli kaparjap abarimnei Umtali Baptist Church ningkan 100 keplengdunlong apot Arnam aphan kachoro ajaimek dengpon. Bangso amei adap porphai nerkep ra chitim apor Pro Pastor Joysing Ronghang pen mei chepahemphuponsi jaimek pangchengpon. Jaimek along kechengsi Pastor Franklin Timung pen ajok ningkan 100 kepleng Umtali amondoli alama pangjarpon. Bangso aphi Deacon Dilip Tisso pen ajoksi ningkan 100 kepleng kapachethang Jubilee apong-ut ase thedung butponsi Hamren angkang angtong parjupon. Jaimek along Umtali Baptist Church Choir atum pen ajok kachetong arat do-an aphan lun cheto parjuponsi mei along alir acham pidunthu. Methang jutang jubat lun tomo do-an ta ardi chipipon nangji pu mathasi mondoli ariso ejang atum pen ritnong chingdi ta paklangpon. Anerlo porphai kep ra chitim apor pen Arnam aphan kero karcho ajaimek pamanponthu. Bangso amei along setame Pro Pastor Joysing Ronghang pen ajok mei chepahemphuponsi Jubilee kapachethang abirta keme Sir Martin Timung pen ajoksi than pajirmipon. Mei along athepi ke-enpon lake Hemphu akangjinso aningkan alam kapachethangji. Luke angnengpi phli angdengso 19 along pen athepi enponsi mesen pen Arnam alam than pajirmipon. Kedamtang Thangthang niphai 13 arni pen pangchengponsi ningkan isi lake Jubilee aningkan. Lasi mesen a-ot adur lapen keme kangjang anat kengkam kachejor pen kedo kethak kachingki kachethan kachipi kachepajir do-an ta aning angthin kapachethikponji aphan mei along chethan chinumpon. 1922 aningkan pen pini an, ati ningkan 100 kepleng. Lasi labangso alam itum mondoli isi an chinichot kali. Kadokave itum ta kachini bangso alam kapachini thuji aphan, kapachethakji aphansi pini itum chingdum. Pini pen chengsi la ningkan 100, Jubilee aningkan. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.